Салам алейкум, массаьрга. Заседание дӀайолале. Вай селхана, вай къам вовшахкхетар, кхин цкъа билгалдоккхуш. ТӀаккха вайн ма-хаъара, шу дерриге а цу юкъахь дакъа лаьцна а ду, шуна баркалла, Дела реза а волуш. Вай массеран цӀарах вай къоман баркалла, Дела реза а волуш. Вай кхин цкъа вай гайтинарг хӀун ду, вай къам вовшийн цхьабарт болуш, вовшийн хазахеташ хилар, вай Дала декъалвойла вай дерриге къам, вайга Ахьмад-Хьаьжас хьакховдийна некъа тӀехь хилар, Дала гӀазот къобалдойла, вай паччахьан некъа тӀехь хӀора нохчи хилар, вай паччахьна, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжина вай къам муьтӀахь хилар, кхин цкъа билгалдоккхуш, вайца цигахь вовшахкхетча вай вежарш ма-аллара, я ЯнгулбаевгӀеран доьзал, я и санна кхин доьзалш, я цара лелориг чот хеташ, дош хеташ, я царна цхьа внимание обратить дина цара дуьйцучун ду-кх цунах. Эцу нах, и нах, уьш нах бу аьлла дуьйхьа вовшахкхетта, я уьш нах хеташ, я уьш бусулба хеташ вовшахкхетта ма дацара, вай къам вовшахкхетара, и тайпа нах йоцу нах вайн юккъера йолчу, эцу хӀуманна адам вовшахкхетар дуй, иза тесна дуьтур даций, и тайпа стаг вала дагадеъча, цунна Нохчийн республика дег юккъахь Делан неӀалт кхайкхор дуй, и шена кхайкхор дуй, и санна, и царна а хиъна, и санна дог-ойла йолуш, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, суна нах хир бу аьлла ца хета, хӀунда аьлча Дала шех ваьккхина, дуьненна тӀехь волуш, шен оьгӀазло тӀейоссийча бен, и тайпа хӀума дуьйцур дац. И царна хаа а хиъна массарна, шуна Дела реза хуьлийла массарна а дуьхьал. ТӀаккха хӀинца шуна ма-хаъара, вай паччахь, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьаьжа Москвахь ву. ТӀаккха сийсара уже Ӏаржъеллачул тӀаьхьа эр ду цунах, вай пачхьалкхан паччахь волу Путиница встреча а хилла. ТӀаккха встреча хиллачул тӀаьхьа ас телефон тоьхна. ТӀаккха тхо диста а хилла дуьхьал, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, хаза чулацам болуш, вай нохчийн къоманна пайденна встреча чекх а яьлла дуьхьал, тӀаккха массаьрга вай пачхьалкхан паччахь волу Путинас шегара даш командина дуьхьал баркалла ала, иштта иза а элира шега, тӀаккха сайгара дуьхьал шуьга дӀа а волу иза. ТӀаккха тахана дуккха а дуьхьал вай паччахье цига федеральни Ӏедалца министрш дуьхьал профильный дӀакхайкхина бу цига. Хаза встречаш хир йолуш, вай цхьацца по направлениям дан дезаш долу хӀуманаш билгалдохуш, цу тӀехь дуьхьал вай министршна эр ду цунах. Министр вахча ша кепара хуьлу иза, паччахь вахча кхечу кепара хуьлу иза. Иштта и белхаш бу дуьхьал дӀабоьлхуш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Уважаемые депутаты, начинаем 14-е заседание парламента Чеченской Республики. Первый вопрос. В проекте закона Чеченской Республики о внесении изменений в закон Чеченской Республики о создании судебных участков и должностей мировых судей Чеченской Республики. Уважаемый Магомед Хожахмедович, уважаемые коллеги, внесение данного законопроекта обусловлено переименованием отдельных элементов улично-дорожной сети населённых пунктов Чеченской Республики, а также уточнением описания границ и территорий судебных участков мировых судей Чеченской Республики. Комитет предлагает принять данный законопроект в первом чтении. Кто за то, чтобы принять проект закона в первом чтении, прошу голосовать. Второй вопрос о проекте закона Чеченской Республики о внесении изменений в закон Чеченской Республики о градостроительной деятельности в Чеченской Республике. Уважаемый Магомед Хожахмедович, уважаемые коллеги, целью данного законопроекта является приведение закона Чеченской Республики о градостроительной деятельности Чеченской Республики в соответствие с Градостроительным кодексом Российской Федерации. Комитет предлагает парламенту принять данный законопроект во втором и окончательном чтении. Кто за то, чтобы принять проект закона во втором и окончательном чтении, прошу голосовать. Вежарий, шаьш районашка дӀасадахчий, кхетош кхиорехь беш болу бох, жигара баккхар, мала ца яр, дийцар, башхо лаьцна ши таг хилийла, виъ таг хилийла, дийцар, долу хьал довзийтар, адам дуьхьал, шуна ма-хаъара, цхьаволчу стагана шегахь телефон хилча, массо а дуьхьал карахь йолуш хӀума моьтту, цхьаволчунна дуьхьал, ша интернет чу ваьлча, массо а таг дуьхьал цу чохь хӀума моьтту, шена гуш дерг гуш ду моьтту, шена хеш дерг хеш ду моьтту, дац шуна иштта. Вай паччахьо шен къамелехь билгал ма-даккхара, и хьалха вай бина болу тӀом цхьа а чот йоцуш хӀума ду шуна, хӀокхунца сравнить дича. ХӀара дерриге дуьне вайна дуьхьал даьлла ду шуна. Дуьхьал далар бахьана хӀун ду, хӀокху пачхьалкхехь дош олуш, бакъдерг шен мнение йолуш, шен позици йолуш, и вай паччахьий, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьаьжий и хилар бахьана долуш ду шуна. Дуьххьалера ши тӀом а хӀу Нохчийчухула дӀа ма болийний. Болабар бахьана шуна шайна хаьа. Вай къоман Ӏадатца, вай гӀиллакхца, вай ойланца доьзна ду иза. Вай цхьа оьрсийн маттахь аьлча, цхьа наивный долуш, цхьа дӀадуьйцучунах, хьагойтучунах теша а тешаш, цхьа башхалла йоцуш дуьйна, суьйли велира, татар велира, башхалла яц, хӀара хьан а веана, хӀара цхьа бохь ву аьлча, дӀа а хӀоьттина, цу тӀе а хуьйцуш, хӀинццалц дуьйна, хӀаллакдеш хьадаьхкина ма дай вай. Информационный тӀом обычно беш болу дуьйна, тӀемел опасно ма бу иза. Дела реза хуьлда массарна.